Welcome back to my channel. Hello guys, sob manu bhal ase na? Aji moi ekta vlogs banai ase. Etia moi ghor jolabole karne khuri katibole ja ase. Etu para etu box dikhai dibo, etu kata laga aji laga. Aro etu ase Tizit Namsa laga nodi. Oh. Etu ase ekta factory tu. Yate ekta banai toh Namsa te ase. Yate para etu dhunga jabo. Etu hall khan ase. Etu Namsa te thaka khan, Tizit area te thaka khan yate para lobo pare ekta. Yate ekdam bhal banai de ekta toh. Jabo, jai ase. Moikhan la hometown ase etu. Tizit koi, etu Mon district under te ase. Aro yate etu area toh pura ekta factory ase. Etu ase ami khan la life toh hoile toh. Ami khan toh ena kam kuri kene ena khai kene thaki de. Etu mom dangor la kokai ase toh. And this one is my youngest brother. Thik ase, moi last tak etu kam kura bi record kurina dikhai dibo, ami khan sai dibo last tak de. Yate moikhan la dangor wala dada. Aro yate taila bhai aro ami la dada. My sister, my mom. Etu pani, pani para aha. Kuri sabi. Etu bi ase. Pani para loi na ase toh. Life te aram toh. Thanda ase pani toh. Olop khili sabo. Olop duk ase. Khao na duijon. Catch. Moi la bhoni duita. Catch. Rose catch. Wow. Sachin Tendulkar. Pass hoibo. Kam kura pichete rest kura te moi la tiffin tu ase. Ghor la ase, bagan la. Hello guys. Hello guys. Camera side one de, hello guys. Hello guys. Welcome back to my channel. You what? Welcome back to my channel. Welcome back to my channel. Like and subscribe. Sob manu bi moi la videos khushi paise koile like aru subscribe kuri dibi de, aru share bi kuri dibi de koi na request kuri ase. Sabi, iman collect kurise. Etu sob nodi para dhora ase de. Ei, sabi. Moikhan la Christmas tu etu jabo loi ase. Christmas karne tu tension nai cholabole. Sabi. Thank you guys for watching. Next video te log kuribo de. Bye bye.